26 leej los txiv ntxawm, yog tshuav xab maj xiv tag nrho yom. Cov tub cov nyab los rau cov me tub me ntxhais luj lam tib si, rau neb ib tug laus tib si ces 27 leej yom. Muaj ob tug yog txhob khiav mus pem ub ces yog 29 leej. Tub, koj los zaum ntawm no kuv nrog koj txiv tham ob peb los, kuv nug koj ob peb los thiab yom. Zaum ntawm koj txiv ib sab. Tsis ua cas, tsis ua cas, tsis ua cas. No ntawm no, li koj thiaj li hom. Ces koj yog koj txiv tus me tub thiab tsis hu li cas? Tus no yog tus thib rau, tus no tus yau, tus hlob kiag tus uas yuav mus da dej ntawd. Me tub, kuv nug koj ib los yom. Kuv hnov sawv daws hais tias koj txiv tsis pom kev, koj txiv yog ib leej txiv muaj peev xwm no, kuv tus ua muam kuv zoo siab na. Kuv zoo siab, kuv thov qhuas koj txiv tu dua nej ib pab ua li koj hais, koj txiv tsib rau tus nyab no los tseem nyob tau ib tse na. Kuv xav nug koj hais tias, xyov yuav nug li cas los. Koj puas xav qhia tej yam rau peb hais tias koj txiv yog ib tug neeg zoo li cas, es koj txiv twb tsis pom kev li luag tej los tseem tu tau nej ib pab coob coob, tseem hwj xwm tau nej tsib rau tus nyab los nyob ib tse sib sib hlub li no. Koj txiv txoj kev qhia nej yog dab tsi os me tub? Es kuv xav kom peb ib tsoom Hmoob, peb cov zoo tes zoo taw li no na yom, peb tau hnov nej txoj kev txom nyem hais tias txawm yus txiv tsis pom kev los txoj kev zoo nyob hauv yus lub txiv lub siab yom, yus txiv qhia yus tej me tub me nyuam kom txawj sib hlub, txawj sib pab, es nej khwv tau noj tau haus zoo li nej hnub niam no, es nej muaj ib tse neeg loj loj kawg los nej txawj txawj sib hlub no. Koj puas piav tias thaum koj pom koj loj kiag los na, es koj pom koj txiv tsis pom kev na, es koj pom koj txiv mus ua teb mus ua ub ua no, koj xav li cas koj? Peb ces kuv los kuj tsis yog tus tij kiag ntawm peb teb ces yus los tom qab ces yus loj los cov tij lawv yeej txawj ua teb ua zaub ua mov rau yus noj lawm ces yus yeej tsis paub. Thaum yus me ces yus tsis paub dab tsi, thaum yus loj no ces, thaum kuv loj los no ces txiv yeej tsis tshua laib mus hauj lwm, txiv nyob tsev ntau xwb. Cov tij thaum lawv tseem me no mas txiv yeej laib mus, mus txoj hauj lwm ces txhua txoj hauj lwm ces yeej yog txiv xwb. Tiam sis mas txij thaum peb yog cov yau lawm ces peb loj los no ces txiv yeej tsis tshua laib mus. Thaum peb loj peb nto hluas no ces dab tsi los yeej yog peb ntaus xwb. Niaj hnub no los txiv yeej nyob tsev ntau xwb, mus los mus qee zaus lawm xwb. Kuv mas zoo siab rau nej cov me tub me nyuam kawg li na. Qhov cov kwv tij nyob coob coob ua ke no ces txawm yog yus yeej txom nyem ces yus nyob hwj xwm nyob ua ke no li no xwb. Yeej nyob ua ke yus tsis muaj ntau qhov chaw nyob thiab ces yus nyob li no mas hwj xwm no kom txhob muaj lus sib cav sib ceg yog cov kwv tij na. Ces yus cov kwv tij nyob nyias zom zaws no ces nws yeej nyob nyias, tus mus hauj lwm lawm los mus, tus nyob los kuj nyob. Li ntawd xwb. Kuv xav hais tias yog koj txiv lam pom kev es koj txiv pom nej cov me tub me nyuam xeeb ntxwv ntxim hlub pawg lug no ntshe haj yam yuav ua rau koj txiv zoo siab, tiam sis txawm tsis li ntawd los koj txiv hnov koj txiv paub tias nej nyob li no yom, es ntshe koj txiv zoo siab rau nej heev, nej yog ib co me nyuam mloog lus, txawj sib hlub txawj sib pab no. Kuv thaij nej no mus rau peb ib tsoom Hmoob los yog kuv tus kheej yom, hais tias nej, kuv pom nej kuv zoo siab kawg li na. Zoo siab tias koj txiv tsis pom kev los koj txiv txawm txawj cob qhia tau nej tej me tub me nyuam, nej muaj ib tse neeg ntxim ntxim hlub li no, kuv nrog nej zoo siab. Kuv zoo siab tshaj plaws li. Kuv los deb deb puag tim Meskas los yom, qhov kuv tuaj txog hnub no los mas yog vim koj txiv txoj kev zoo yom. Koj txiv txoj kev muaj peev xwm los ua ib leej txiv rau ib pab me nyuam li no ces kuv zoo, kuv hnov kiag kuv zoo siab ces kuv thiaj los thaij nej, thiaj li hu rau koj txiv ces thiaj li los thaij ntawm no los thiab cia siab tias peb tsoom Hmoob pom los nej yuav yog ib tse neeg ua ib tug qauv zoo rau lawv na, es lawv yuav zoo siab. Nej yuav muaj ntau yam zoo rau lawv kawm. Ces ib pliag no peb xav mus saib koj txiv lub xa nram haib, qhov chaw uas koj txiv tsis pom kev los koj txiv tseem tu qaib tu npua ua, thiaj li yug tau nej ib co me tub me ntxhais ntxim hlub loj loj li ko na, los ua tau ib yim neej zoo zoo li no na, es rau peb ib tsoom Hmoob pom es kom ua ib qho kev kawm txhawb peb cov tas txoj kev cia siab lub zog, lub dag lub zog na. Ua koj ua hauj lwm hauv vaj tsev no rau peb saib os. Ua laib kawg mas. Kuv niag ua kam kuv yeej ua ua cuag cov niag Hlua lawm yog. Tsis no koj mus nrhiav tsi? Kuv nrhiav tsis pom dab tsi kom lawv tias kuv tev yav qos no yooj kub npua. Muaj dab tsi koj txiv thiab me ntxhais? Tev rau tsev no. Koj xuav tsi os? Xuav daim ntaub los puag los? Ua rau dawm rau dawm rau dawm. Koj yog av xwb lauj, tev rau av koj li los? Tus txiv ntxawm no tsis pom kev li los nws yeej ua tau hauj lwm li sawv daws. Ib txwm nws yeej tsis pom kev li, nws ua li no laus li no, khwv noj khwv haus laus li no xwb na. Kuv ces niag ua kam tuaj, niam txiv yeej tuag lawm ntev ntev ces yus niag neeg txom txom nyem ces yeej ua kam. Thaum yau koj yeej yog tub ntsuag thiab los? Kuv niam yeej tuag ntxov ntxov puag thaum kuv hnub nyoog muaj 15 16 17 xyoo ntawd xwb ne. Ces thaum kuv txiv thiab ces mus yuav tau niam tshiab los ces kuv yeej ua hauj lwm na. Es thaum pib kuv nug koj me ntsis tias thaum pib koj ib yam yus twb tsis pom kev koj xuas tau li cas koj xuas tias qhov no yog qhov no, qhov no yog qhov no no? Yus niag ua kam thaum me me no ces yus niag yeej ua kam na. Ces cia li hlub hlub ces tswj tau li ntawd xwb yom? Yus niag siab ntsws thiab yus niag xab maum yus yeej ua kam ces yus ua tsis los yeej ua yus li. Tej nyuag thiab tej nyuag vab nyuag kawm ris tej nyuag vab tsoov txhuv tej ntawd los yus yeej ua yus li. Rau qhov yus txom nyem ces koj tsis ua tej ntawd ces yuav siv nyiaj ne. Ces kuv yeej yog ua tej ntawd coj siv xwb, lub neej kuv yeej tsis tau npaj mus, yeej tsis tau rho nyiaj mus yuav li os. Tab sis mas ua li kuv tas kuv tham ntawd yus niag neeg txom nyem ces koj tsis npaj ces koj yuav tsis tau kev, koj tsis npaj tej ntawd ces koj yuav ua siv nyiaj txiag xwb ces yus tsis muaj nyiaj txiag npaum ne. Ces yuav tau npaj yus tau ua yus tas zog li ntawd ces yus thiaj ua tau yus na. Lub laug cas nyob pem no? Kuv muab rau koj, nyob no, nyob no, qhov no. Siv lub ko xwb tau. Ua me rau peb saib. Saib lawm. Tus no npaum nkaus li cov pom kev thiab cov tseem pom thiab. Saib cov hniav tiam no. Ua ces yus cia li swm yom? Ces yus ua swm os. Yus txhab tes tod tuav li cas ces yus yeej nco tau tias tuav li no ces tuav li no no yom? Yus ua li ntawd. Ces niag ua kam ces yus yeej ua, kuv li kuv yeej ua hauj lwm poj niam los yus yeej ua thaum yus leej niam leej txiv tes ne. Ces tej hauj lwm poj niam los yus yeej ua ua ho, hauj lwm txiv neej los yus yeej ua ces yus ua kam ces yus ua los laus li no xwb. Kuv hais ncaj rau nej cov me nyuam hais tias kuv li yeej ua kam ces kuv nyob tom teb los kuv yeej ua pub tsheej zaj nyuam npua los kuv yeej ua kuv li os. Kuv tej niag pawg kav tsawb pub npua mus ua los kuv yeej ua li os. Kuv yeej xuas laib coj los ua tas li yom. Kav tsawb los tsis muaj ces me nyuam mus ua liaj ua teb tas ces yus tsis mus ev yus pub pem tej niag kwj ha los li. Koj mus xuas txiav laib li los li ntag. Peb yeej mus xuas kom tau tsawb tsawb li. Yus mus xuas cas hav zoov li hav zoov ne. Mus laij lus laij hnub ces yuav tsum ncaj xwb puas yog? Yus yeej kheev muaj tsawb ces koj yeej mus ces koj yeej mus nrhiav. Ces koj mus ces koj yeej ncaj qha nrhiav. Yus mus xuas ncaj tias ua tsawb no tsawb tsawb no ces ntov los yus ua yus li xwb tsis tau leej twg li thiab yom. Keej tshaj plaws li. Ces ua tsheej pawg tsheej niag thoob ua los yus ua yus li. Li ntawd xwb mas txiv ntxawm, me me li ko xwb. Koj ntim dab tsi na? Los. Koj yuav nrhiav lub dab tsi, lub ko los? Rau tom kuv no. Tom ntej, tom ntej, tom ntej lawm, tom ntej lawm. Ntawm ko, txog tom ntej zog. Cia li ua piv xam rau peb saib xwb. Li ko xwb mas ua me li ko rau peb tau saib hais tias koj muaj peev xwm npaum li cas. Ces lub qhov rooj, lub qhov rooj nyob nram ko. Saib na, mus xuas tau qhov rooj tawm plaws. Peb mus saib yus txiv pub npua. Tam sim no koj xav tias koj tus npua nyob qhov twg? Los. Tus npua ces kaw puag nram qab tsib taug nrad no lawm. Mas muaj qhov, muaj niag liab nyob ntawd thiab. Niag liab ko nyuam txhom los, cov poj niam pheej yuav tu saib lawm. Saib na, nws yeej mus ncaj nraim xwb yeej tsis xuas li na. Txoj kev no koj yeej tuaj tas li los yog li cas koj tuaj ncaj ua luaj? Kuv yeej tuaj tas li os, kuv yeej mus qhov twg los kuv yeej pais kuv tas li os. Dhau lawm, dhau lawm, nyob sab tom no. Saum toj no. Koj yuav nce kom mus mam ncav rau hauv los? Npua twb los lawm, npua twb los lawm. Nyob kiag ntawm koj xwb. Koj yuav mus hauv? Yog kawg yom. Rau qhov koj pais hauv no ces hliv tsis tau rau lub dab, lub dab nyob puag nram no lawm. Kuv twb tsis pom lub dab thiab, nws tseem xub pom kuv thiab. Koj saib xuas tau lub dab hliv kiag. Ces kuv yeej, niag npua no ces yog kuv tu. Koj tu koj yom? Tub me nyuam yeej tsis khoom no koj tu. Yog tej tsam ces kom lawv khawb qos los no xwb, kuv yeej tu yog kuv tu xwb. Ces niag npua no ces kuv tu tu tau ib ntu no niag loj loj tab sis niag npua ua niag npua teb es tsis raug na. Koj puas xuas raug tias nws txim nws muaj li muaj luaj li cas lawm tus koj na? Ub, tus no mas ntshe ze xya cheej lawm tus no. Ib puas kiag os. Ces koj paub tias nws ho zoo li npua teb no. Koj xuas nws los yog cas? Xuas tau cov plaub yom? Thiab niag npua no yog peb coj tom lawv lub niag koos kas uas phaj npua teb tod los na. Ces yeej paub tias tus noob npua zoo ntawd na yom? Ces thaum koj ua cog no ne koj qhia wb, koj dob li cas koj ua cas? Cov no yeej yog koj tu thiab los? Cov no yog hauv vaj no xwb ces lawv cov poj niam tu ntau xwb. Kuv ces yog mus tom teb no ces cov poj niam lawv laus lawv tsis mus ces kuv pais xwb. Hauv lub niag vaj no ces kuv muab xov no, kuv muab xov tau ces lawv cov poj niam lawv maj mam dob thiab lawv maj mam ua zaub lub caij uas ua zaub ces lawv ua zaub noj. Ces lawv cog tej nyuag kab tsib lauj, tej nyuag no khoom noj no qhov me ntsis tej nyuag no tej nyuag kav ywm lauj tej ntawd tau, tej tsam tsis muaj tsis noj ces ho tau noj no xwb os. Ces peb ua, koj liaj teb deb ne, liaj teb deb ces koj tsis npaj tej no ces koj tsis tau khoom noj hauv koj lub khuj khua na. Ces npaj npaj ua li kuv hais, hais txog kev txom nyem mas cov me nyuam kuv ces txom nyem tshaj plaws os. Tsis hais li, yus lub qhov muag ntsia tsis pom lawm ces txom nyem li lauj. Tab sis mas yus xav tias ua neeg nyob ces ua li puas tag kuv tham tham rau uas ntxhais ntawd yus yog yus uas ua noj ua haus ces koj tau peem kom tau yus lub neej kom yus tsis txhob mus thov luag. Ces qhov no yog ib qho uas Yus ho tsis tau mus thov luag zej luag zos ces luag thiaj tsis tshua ntxub yus. Zaum pem phab ntsa pem ko, pem ko yog lub rooj zaum. Zaum ko. Ces tham li ntawd kuv hais, peb mus tod los tsam no twb ho tas no lawm tsam. Tav su ces ntshe mus los tsam ho. Tsam nej mus yog nej yuav rov puag nram ub no mas yuav lig lawm. Yog kawg. Ho yog nej ces nej nrog peb pw qhov no no mas tsis lig. Yog mas. Tham tag lus, yog nej tias nej nrog peb pw ntawm peb zos no, txawm tsis pw qhov no los mus pw pem ua npawg Loob pem no no mas tsis lig. Ho yog nej yuav rov qab puag nram ub no ces tsam no lig lawm. Yawg, koj tus tub Huas yom, kuv los no ces nws muab tau 1 lab kij. Es koj tus tub muab kom kuv nqa tuaj rau koj no, qhov nyiaj no yog koj tus tub ntawm kov muab na. Es nws kom kuv tuaj xyuas koj es nws muab tau 1 lab kij es rau kuv nqa los rau koj, es koj yuav hais lus li cas koj mam hais rau nws tias ncaim tau 40 lub xyoo no los lawv tseem nco txog koj, es lawv tseem hlub koj thiab es lawv hnub no nws hnov koj moo ces nws zoo siab. Xav txog ces kua muag los mas, peb tej txiv tub ib leeg nyob ib tog ntuj ces xav txog ces lub kua muag los. Ces kuv hais rau koj tias kuv los muaj kev txom nyem thiab ces xav txog ces kua muag los li os. Kuv tus tub tuag ces kuv quaj quaj tau ib tog xyoo nkaus no. Yog xav txog ces kuv ces tsis zoo ua neeg lawm. Es kuv twb laus kuv twb tsis tsim txiaj los tus me nyuam tseem tso kuv tseg thiab ces tu kuv siab kawg nkaus na tub na. Ces txiv ntxawm, ces kuv hais li ntawd na, zoo siab ntau hnub no koj muab koj lub sij hawm los qhia txog koj lub neej rau kuv tus ua ntxhais peb ua koj tsaug ntau rau koj lub sij hawm na, thiab tsis tag li ntawd los qhov ntsia los tseem nrhiav tau koj cov kwv tij rau koj thiab qhov ntawd yog qhov zoo. Es vam thiab cia siab tias koj tus ua txiv nyob rau ntawm no los koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, yuav coj koj txoj kev zoo, koj lub peev xwm no mus rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws saib os. Li ntawd mas kuv hais ua, es koj yog, kuv lub npe hu Mov Lim, kuv yog nkauj Hmoob Thoj. Hmoob Thoj los? Kuv tus nyab ntawd yog Hmoob Thoj thiab. Tus nyab puas tas, kuv tub los nrog kuv zaum zaum ntawd tus nyab yog. Ua li ntawd, ua li ntawd, nej cov me nyuam mus no ces ho los los saib peb. Ces ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws na, kuv hais rau nej tias kuv los ntsib tus txiv ntxawm no, peb los saib xaus li no xwb, yog nej leej twg pom nws, nej ho hlub nws los nej mam ho los ho nug rau kuv yom, leej twg ho muaj dej siab xav pab nws dab tsi los nej mam li pab rau nws. Nws yog ib tug li phab hais xub xis li rau rau siab ua lub neej, nws tsis pom kev tiam sis nws kuj muaj ib tsev neeg zoo, muaj tub muaj ntxhais, qhia rau tej me tub me nyuam zoo li puag ta nws hais. Plaub tsib tug nyab no tseem nyob tau ib lub tsev li no ces kuv ntseeg tias nws yeej txawj cob qhia tej me nyuam kawg nkaus li. Thaum tej me nyuam loj hlob los no lawm ces nws mam li tau los nyob hauv vaj hauv tsev no. Ces peb, nws qhov chaw uas nws nyob nws lub neej yav tag thaum ub cov me nyuam tseem me me tsis tau txawj khwv noj khwv haus ces nkawd ib niam txiv nyob tom teb xwb os. Ces peb yuav mus no ces ho deb deb ces peb ho tau caij nkoj li ib xuab moos no ces peb lig lawm ces peb thiaj tsis mus. Es peb thiaj coj nej los saib li no xwb los vam thiab cia siab tias nej yuav pab txhawb nqa kuv los yog pab xyuas tus txiv ntxawm no lub neej es coj los kawm ua ib qho kev sib hlub sib pab rau ntawm peb cuab yim neej. Es sib ntsib koj li no na txiv ntxawm. Li ntawd ces nej los txog qhuav xwb, me nyuam npaj tsis tau laib su, nej nrog peb noj ib pluag mov su, ua li kuv hais lawv ua cov niag ntses xwb ntshe npaj tsis tau laib rau tsis tau tiav thiab. Mov lawm thiab peb los pom koj no xwb peb twb zoo siab. Nej los txog ib nyuag pliag qhuav xwb os me ntxhais. Peb mus lawm na, peb mus lawm. Rov qab tuaj. Mus tso ua tau los thaum twg no los saib peb, ua li kuv peb ces laus lawm xyov yuav nrog nej nyob txog pes tsawg. Kuv tsis nco qab nug niam ntxawm, niam ntxawm ho pog los, pog tseem nrog nej nyob no thiab mas. Lawv niam, lawv niam ces nyob hauv ntau. Ces kuv thiaj li nrog me nyuam nyob hauv no. Ua li na ces sib ntsib dua. Ua li ntawd ces kuv yuav tsis cheem nej cov me nyuam na mog. Mas na, koj yog tus tub yom, tus tub tus nyab los? Tus tub tus ntxhais, tus ntxhais no, tus tub no. Kom nej cov nyab li, cov nyab tus twg? Cov nyab nyob hauv tsev. Ib tug tus ntawd yom. Ob tug mus teb lawm, ib tug rau tom lawv ntees tuag tod lawm. Zoo siab tau ntsib nej na. Pom tau tias nej txiv txawj cob qhia nej kawg, nej loj no nej ua tau tus yau. Koj tau muaj neej na kwv? Tshuav koj xwb yom? Tus txiv ntxawm no na, nws tsev neeg kam yog nws twb tsis pom kev los nws tseem peem peem peem, nws muaj ib tsev neeg coob lawv mus ua teb tas lawm tshuav cov no xwb. Yog ib nrab xwb, ib nrab xwb lawv kam yog muaj 26 leej los txiv ntxawm, yog tshuav xab maj xiv tag nrho yom. Cov tub cov nyab los rau cov me tub me ntxhais luj lam tib si, los nej ib tug laus tib si ces 27 leej yom. Muaj ob tug yog txhob khiav mus pem ub ces yog 29 leej. 30 leej nyob tab sis mas muaj ob tug ces Ces koj yeej tseem kom lawv nrog koj nyob xwb lawv tsis tau mus qhov twg li yom? Ces cov no puav leej tseem nyob ua ke tag nrho. Sib hlub tshaj plaws lub qhov qhua no na, nyob tau ua ke. Tus no yog tus tub uas hlob tus ntxhais uas mus ua neej lawm, ces tshuav ib tug ntxhais uas nyob pem nyob hauv zos no thiab tab sis tseem rau tom teb. Nyob coob ua ke no ces thiaj li sib pab khwv mas. Coob noj ntau ntau. Qhov kuv lam nug koj ib los ntxawm, qhov nej nyob tau, koj muab koj txawj qhia rau koj cov tub nyob tau ib tsev li no es yog koj qhia li cas lawv ho? Yeej yog yus cov me nyuam los yeej lawv txawj sib hlub thiab tsis tas no kuv cov nyab los ua li kuv tseem hais rau zej zog teb chaws yeej tau cov nyab zoo thiab. Ces koj hais li cas los koj ua li cas los lawv yoog, ho tsis tas li ntawd los yus ua niam ua txiv los yuav tsum, tseeb mas yog yus ua txiv ua niam, yog niam yog txiv los tsum saib xyuas tias zoo tau li cas ua tau li cas. Txawj qhia yom. Ces cov me tub me nyuam yeej ua yog thiab tsis yog lawm los koj txhob lam muab tej nyab cem li no. Yog zoo kawg nkaus na, tus txiv ntxawm no yog ib tug coj tau zoo kawg nws cov tub cov nyab mus rau cov ntxhais sawv daws yeej nyob tib lub tsev xwb na. Ces yog qhov no yog ib qho qauv zoo ntawm peb Hmoob es leej twg pom thiab leej twg hlub tus txiv ntxawm no nws yeej tsis pom kev na, pom kev ib txwm ces leej twg tau saib pom lawm no los tsis hlub los tseg hlub los ho kuj los saib los pab nws tsev neeg thiab na. Nws tsev neeg no yeej coob coob kawg nkaus, tib cov txawj txawj nrhiav noj txawj txawj khwv noj khwv haus ib yam sawv daws tiam sis mas tsuas yog tias tus txiv ntxawm no nws ib txwm nws yeej tsis pom kev ces nws yeej ua tau li no xwb los sawv daws kuj txhob xav li cas. Leej twg muaj siab dawb los kuj los saib los nrog nws tham na, nws kheev kheev tham kawg nkaus li. Ces li ntawd txiv ntxawm ua tsaug ntau na, ua tsaug nej sawv daws. Peb yuav cheem tsis tau nej os, yog hais tias txhob yog nej txhob nrog sij hawm ces peb yuav cheem tau nej. Tab sis nej ua li luag, nej tuaj yuav kav caij rov kav nyoog li luag hais xwb ces peb yuav cheem tsis tau nej. Zoo siab os. Es nej mus los nej cov me nyuam ho nyob nrad xwb los ho nrog Nuj Xeem lawv tuaj xyuas peb na. Noj tsiab peb caug tom ntej no ho nrog Nuj Xeem nce tuaj xyuas peb. Li os.